Program pho, chini guest of honor, chini bromnang Sir Rajesh Chorkhi, bung no kau sanma ni jo yaphaih le rana, taoh stage wo yag ye phai ye, nini jo no laphaihma ni khe ye kabo jao. Tini wo chini bromnang Sir Rajesh Chorkhi bsa naithao. Yapha kho ni do. Bo pai se khe chini artist Biswanath bai NK Reang, brao no jo yaphaih nai. Khaksa. Stage wo kamo le kutai ta rao mai mle ne. Ake chrai phuh kutai ta mma mpha bai phi le ri phai di sing si ou hing ye. Tini 7 Bru Boisu Festival 2024. Bo jo kaham bai din kaham, dormo din. Tini yo Boisu hing khe taiphuh wo achulom sanga sa khoinang pai thanng ha. Ake phuh le chini Bru Boisu din hing khe gari gura kroi hing pho, yakoung bai pho toibu busni haphung thaisning baihkhlai pho. Dormo din taoh wo chung Christmas hing khe US ni pho Longklai yo phainai, America wo tong pho, London tong pho, German tong pho, Christmas le dormo din mi nouh wo celebration khe nai nang ou. Are hing ye, taoh wo modern ni Christmas dei ake phuh wo chini mchoi mchu pho Boisu no din ktor din kaham hing ye mani ye. Khakchang ha. He, abo dei khe ye ake phuh le chini mchoi mchu, bsa mtoi joto nouhkhong ha khe kraoh kaham khe ye Boisu ni din no khe para ni burchuh bura, mma mpha, tini klungsa beingtai ong tong pho, bsayouh rao, msu rao, toi kola kplung bai, toi kthar bai khe ye, aidroih yo toi mkhu ye, tau taing chálai ou, awaisu chálai ou, are khe khusi ronggo khe ye nouhkhong ha khe tonglaimo din, Boisu din khe. Are bo ye tini yo Boisu din ni sal kaham bai jo kaham wo ang Guwahati ni kchalmani ang no thanngnai de hing ye reing ya kha matro. Chini Bru, Longklai ni Bru, borao no ang naimchumi khathang mi chini Bru hing ye ang mai ya ong bai ye, tini yo nrao joto ni buskang wo ang kláiphai ha, nrao joto no tini yo ang nrao joto no yakoung tang ye khlum ou, tini ni dormo din no. Are ong bai ye, mannang, bo elaka ni chini ain le mpha soman se, achu Lomsanga, tini yo Tripura ni ching phainai, aini ata Baburanjan Reang, Honourable EM, are ong khe bini loge yo phainai chini Professor ata Lincoln Reang, are khe bini loge yo phaiphi nai tre keha ata Milton Reang, stage wo achouh tongnai ata Dola Chongpreng, are ong khe chini Central YBA ni Treasurer dengphi kha, chini Elvis Meska ang phai ou. Are ong khe tre para juda juda ni phainai, tini yo Boisu celebrate khe nai. Are ong khe tini yo bo Boisu organize khenai rao, aini ang phaiyong song chini houhgra rao, Baido le hing si ya, ang le Baidu, Baidu hingmo khe samung tangnai. Are ong bai ye nrao joto no khakchangma kau sa ye, aini khaphang khlum bai nrao joto no yaphaih ou. Tini yo chung time phuh wo abo chraiha rao, broi bsa rao, abo ni pai khe chini BSA rao, abo ni skang wo chini achu Lomsanga tre houhgra houhgra rao, ong khe bsanai rao pho no kaham khe ye bsa thanng ha, kau sa ri ye, kau sa ye khnari thanng ha. Ang abo dei khe nrao no sari mai ya, khnathao ri mai ya ong pho tong ou. Are ong phi pho, je ang choungmo, ang rungmo, ang sakhnari choungnai na. Nrao kuno din no Assam ni ar khe brouh phainai hing choung de choungmai choungmai ya? Choungmai ya de choungmai ya, choungmai nai yak songsa nai ra. Ha, joto kau sa ha, kma sa ha, skor rao roi pai thana, waha bahchai le ra na hi. Bahchai ra na, joto je achouh tongnai rao. Skor rao roi pai thana, houhgra rao pho bahcha ra de, nrao pho skor roi nai. Khakchang ha, achouhlai de. Eksar pho nang phi ou. Army takhu rao. Ang kuno imagine khe lamai ya. Chini Bru para Longklai district wo, bodei khe ye para ktor ktor tong ou hing ye. Birat para gbang sle koi. Chung ang bo para nuh ha, miya khe thanng berai ha, jang tini, Parva rao wo thanng ha, tre para juda juda pho no thanng chukhou, khaphang wo pho no tong ou. Arpho somoi ka ya ong bai ye chung thanngmai nai ya. Nrao joto tini yo chung ro malai phaimo, nrao no khakchangma kau sa ou, ong khe chung naroi kamo. Tang achu lomsang asa dei se. Chini le Mizoram khe ouhang chaoh khoima chámo bangthai phrung ya kho pho. Ouhang che khoi jibon brao che rao se chung no khe chári ong bai ye. Chini nouhphang sahka wo pho chung akbari khakchangma asuh khe ma tong. Are ong mi takhu rao, chung bo Longklai district Mizoram wo bsa ha generation, bsa ha bosi tong thanng ha chung si ya. Chung Assam wo tong ye chung ro nrao no si hoih ya. Ro ni brouh Assam wo pho Bru tong hing ye nrao pho si hoih ya. Ro ni brouh Tripura wo asa kau asa tong hing pho chung si hoih ye lamai ya. Taoh ajkali khe bo internet hing ye, phone hing ye pa thanng thing yo, chung skang skang sasa khupo mai saolai ou. O, Mizoram wo pho khe Bru tong le, o, Tripura pho tong le, o, Assam wo pho tong le hing ye. Abo ni skang le chung si ye lamai ya. Bru, taiphuh satamo 1997 rao wo, 1991 rao wo, arphuh somoi rao le chung silai se lamai ya. Arphuh taoh wo le chung internet souhphai ye, chung krunglaimai ha, Tripura, Assam, Mizoram, hing khe Burma, Bangladesh wo pho chung tong mi hing ye si ou. Aro bai ye chung bo state khotham ni chini Bru rao chung sampha ruh, sampha ruh khe chung close ruh, close ruh khe ye chung onglai ha hing ye ang si ye lamai ou. Tma ong mi hing khe, tini yo Tripura ni phai ha, ang Assam phai ha, khna yo ang Assam wo reing khe, ro ni kom se kom 10-15 jona le thanng nai. Jang Tripura ni pho no thanng nai. Hing khe chung krunglai nai, ta chounglai nai, sninglai nai. Arphuh chini bipod apod, chini development, lekha snungmo, pora snungmo, tang chámo, tui chámo, abo pho chung snunglai nai. Chung laisomo kroi khe, ro ni brouh Tripura rao brekhe tang chá chung si yang nai. Tripura ni brouh, ro ni brouh brekhe tang chá pho si yang nai. Ro ni brouh Assam wo brekhe tang chá paiphi ye tong, abo pho si yang nai. Are ong bai ye chung si ya nai nang mi. Chini tang chámung, Tripura wo brekhe tang chá, kaham ong khe ro ni brouh no pho, ro ni brouh pho Tripura ni tang chámung no snung nai nang ou. Chini Assam ni brouh tang chámo nuh khe, jang ni brouh thanng ye, o, aro le ar khe se tang chápai tong le, chung pho ar khe tang chá nai nang ong ye, ro ni brouh pho snung ye la nang ou. Aro bai ye chung exchange nang ou. Tripura, Assam, Mizoram khe chung slái lai nai nang ou. Somoi berai lai nai nang ou. Ong ya khe, kaham jinis no pho chung copy khe mai ya. Chaya jinis no khoih nai pho, bukti no khoih nai pho chung si ya. Taiphuh wo boro msa phainai rao, broi bsa rao. Internet no nuh ye, chini tema Anjali rchahmo nuh ye se khe brao gorom gorom hing rao rchah tongmai mle koi. Abo kroi khe rao gorom gorom hing rchahmai no rchahmai ya. Kaham jinis no chung snung la ha, gorom gorom hing rchah tong ha, broi bsa rao ro rchah ha. Abo le tma ong mi? Internet bai chung nuh ha, chung snung ha, chung practical wo baihkhlai ha, chung samo nuh ha. Aro bai takhu rao chung tang chámo, tui chámo, chini Bru tongmo, apho thannglai nuhlai palai ong ya khe development phaimai ya na hing ang ma choung, haba kamai ya na hing ye ang ma choung. Aro bai tini yo ang boro para berai nai phuh wo khaphang wo dukh khemo gbangma kautma rao tong ou, sal wo meeting wo pho chung ma salai ou. Chini Bru ni tang chámung, ake phuh wo mchoi mchu tang chámung bai, taoh wo ni ro tongnai rao tang chámung, jat sláimo kroi khou. Huh khe nai, sping khe nai, moi khe nai, thamsosa khe phi nai, ong khe moi thai ra mai de kma kma khe nai, abo dei khe ye. Ong khe mai mai ja nai. He ake ni chini traditional culture, chini traditional, chini mchoi mchu brekhe huh khe. Abo dei khe ye, ro ni brouh khe pai ye tong ou. Abo no chung technical wo sa sleh nai nang nang khna. Are ye ang ma choung ou. Nai di ro ni para ni brouh. Chini income source mungha kroi ang nuhphai ha. Second income source chini yakphang wo poicha mai chánaima le huh khe khe tong ha. Poicha kroi chini yakphang wo. Bsa rao no lekha phrungmai ya, poicha kroi ni karon no. Aro ba ye chini target, tang chámo pho target bai tang chá ya khe, chung yakphang wo poicha khamai ya. Chini Assam wo le, Assam wo pho skang le arno. Huh khe nai, tre extra mungha khe ya. Uaingsa rao ching bangi lanai, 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 slau lanai, lanai khe ye, slau la cháphi nai, huh khe phi nai, thamso khe nai, sping khe nai. Abo sping ma je ong khe abo uaingsa rao no rikhlai phi nai, tre poicha lasa cháphi nai. Ar khe khe ye je abo dei khe se tinglai tong ou. Mungha haba kamo kroi. Aboro khe chung phrung ye ma ri ha. Chung sasa mkoih kiaonai rao brao no. Ar khe le jibon ksungha wo chung le cycle yathai ting dei, bike yathai ting dei, are se tingpai tongnai ha. Bsa no lekha pho phrungmai ya, poicha kroi phi ni, sa tang chá tui chá ye, building kha thanngma, nouh kaham tang chá tang thanngma, abo pho chini lama phai yang nai, ar khe le ong ya khou hing ye ma salai ou. Nung huh wo mai ting ha khe khe, moi ting tham khe di. Phanthao ting ha, moi rima ting ha, tre ting ha khe, ting broi ting ba wang wang khe di. Nung mai ma tang ya kho sni moi ma tang nai. Moi le tal tham khe ma tang nai, moi rima de, phanthao de, thamso de. Ong khe jang huh pho no tang phi di, jang moi pho no nung juga ye phalphi di. Ro ni ta Longklai yo tnang sa khe koi ro ni moi pho la ou, koi la ya hing ya ya. Chini khe ulta ong tong mi. Longklai yo ba, Longklai bazar wo moi phamo se, chini Tuisen tlang ni brouh rao thanng bazar phi ye paikhlai cháphi tongphai ou. Ro nung huh khe nai, borsa satung no solar khe tang chánaiha le nung le, maimang khe ye spingsa khe nai, nini poicha income khe nai mane nung juga se juga ya, choung se choung ya. Aro ye chung poicha income khe naima Longklai bazar souh khe nung le, moi kthung bangma. Abo no pho chung pho huh wo pho kaimai ou, toirkong wo pho kaimai ou. Abo chung Longklai yo tnang sa wo phalmai ou. Abo dei khe khemai ou, arpho chung khe ya. Ulta se Longklai se paikhlai tuibi hathái kaithai kroi, bazar bau toimo no se chung le paikhlai tuibi phi se cháphi nai se koi. Longklai nouhkhong wo bin kaimo. Aro le zaga kroi ni kaimai ya ska. Bosta wo ha stao ye, aro bin kaimo, carrot kaimo, abo se chung le paikhlai tuibi phi se, ro tong se, song cháphi nai se. Ulta ong tong mi chini tang chámung. Ami chung tang chámung pho, chung snung nai nao, chung tini yo chonaima le. Chung tang se chá ou, Longklai ha rao le chakri khe se chá ou, dogai ri se chá ou. Chung le tang chá ou, klomtoi bai chá ou, yak ni phaing bai chá ou, ong tong khe ba. Chini huh wo ni moi Lawngtlai yo tma ong souhmai ya tini yo salai nai ra de hi. Souhmai nai de souhmai ya Lawngtlai bazar wo. Chung tang chámo moi. Ang mi abo no chung target khe nai nang ou. Moi pha chánai pho lachi ya nai ya. Ano bai ye takhu rao bongso rao. Chung bodei khe tongmo bai le bsa no lekha phrungmai ya. Tai pho ang samo, bura burchu ste, bura ong pho, he he wai nai pho ma chánai. Abo ong bai ye chini tang chámung slái slái nai, bsa mtoi no lekha phrungmo, chung juda khe nai. Are ong khe se chung haba kamai nai, kau ba ha tong nai, are ong khe se chung haba kamai nai. Lekha pora wo pho chung saohthaih nai. Lekha pora wo saohthaih ya khe, muha lama kroi bai ye poila le lekha pora se. Tma ong le pai thanng la to, hur hur khe bahcha ye. O, pre, ar ka tre kautma gbangma joto no sa khnari mchumo gbangma tongmo, watoi wa thanng khe tong pai kroi. Ar bai takhu rao chini kha wo le brekhe khe, mai tin ha khe khe, omotoi bagan pho tin ha khe ou. Abo dei khaohnoi ni phaingpai ye chung phal chámai khe, chini economic development poicha wo pho chung sa le tre haba kanai hing ye ang ma choung ou. Ar bai ye para wo chini achu Lomsanga nung uaingsouh ye, nini joto suh elaka jang chini Bru para area wo one village, one agriculture hingmo no chung rom ya khe, Delhi ni pho phainai, Bombay ni pho phainai, Kolkata ni pho phainai, je thing pho phaimai ou. Jodi se ro wo bosi yo 12 chaka ma truck, thai ba jora wo chung manoi phalanma Bru thing yo yakpha wo tong khe, Delhi ni truck pho phainai, Bombay ni pho phainai, Kolkata ni pho phainai, Guwahati ni pho phainai. Aboro chung chini huh wo chung product kaham chung jodi se khemai khe. Bongso rao tre sa khnara di, Nagaland wo chakri khenai le kom se, huh tang chánai se bang ou. Abo huh tang chánai rao thing thanng rao nai ye naira di, Fortuner bagra sroh se. Fortuner gari le thaiha ni se 50 lakh na ou. 50 lakh ya khe mai ya. Abo chakri khenai rao slái yo, abo tang chánaiha bini thing se Fortuner gari mai nai. Abo khe tma ong mi brao khe, nouhkhong cha gari building chuk chuk mai tang chánai rao Nagaland ni. Joto suh brao ni manoi huh wo brao kaimo. Foreign no, Saudi Arabia, Dubai yo lob hoihmai ou. He, abo dei khe nrao manoi nrao ni product huh kaimo no foreign no chung hoihmai ou. Saudi Arabia wo chung hoihmai ou, America wo hoihmai ou, London wo hoihmai ou, German wo hoihmai ou, chung thaili thaiha wo, thaha wo, London wo bsa ha 10 dollar. 10 dollar khe India ni 1 dollar khe 80 rupees se. 10 dollar khe bsa nai hala thaili. Ro thaili thaha ni abo thaha khemo 10 dollar. Abo dei khe ye international market wo chung srang khe, chung kau ba ang khe, chung bo lama no tuikhouh rimai ou. Assam ching yo, Guwahati airport ching yo, Dubai yo, chini Bru ni omotoi bosi bai paila phe ou. Abo se chini product bangnai nang mi. Product bang ya khe phaila phai ya. Ang bai ye Nagaland kau sari khna ha, Nagaland wo le king chilli. Abo pha le se brouh crorepoti se. Nouh bai 1 crore ya khe ja brao le ma sanai pho nang ya. Abo dei khe Nagaland ha rao poicha tong. Thamso phal ye, foreign wo phal ye. Kma jani phi ya phi kha chini Bru wo abo. O, Kehsongra he o. Kehsongra no nao si dei se. Kehsongra KG ha ni Dubai yo dollar 25. 25 dollar Kehsongra se ha ni. Hing khe India ni poicha bai le bsa thala 25 dollar le. Trao net wo nai naira di Kehsongra no photo bu ye Google are stao hoih di. 25 dollar ma ong nai se bini dam. Abo dei khe tang chámo bai pho chung chá ye thanngmai ou, chung blam no mai ya mengkhouh ya khon se takhu rao. Chung Longklai ha rao no supply ri phi ye, England ha rao no rimai ou, Dubai yo rimai ou, America no rimai ou, Sri Lanka wo pho rimai ou, Australia rimai ou, Thailand wo chung rimai ou chini product. Chung kau ba ha ong nai bo se. Boro ni Bru manang wo tma jat no kainai ye selection khe ye kailai di. Kailaipai ye chini borsa ni asuh product phai ou hing ye truck thaiba jora wo 12 tyre truck bosi yo thaiba jora wo chini product ka hing khe nrao ni manoi Mumbai yo ni mahajoin pai ye ro. Nrao thi ano phasti, ano phasti mai phai nai. Guwahati ni mai phai nai. Kolkata ni mai phai nai. Delhi ni mai phai nai. Chini kha, ro wo nrao joto suh kaimo tma ja ham hing khe, plus point tma ja hing khe, chung khe natural, je genuine, kaisoing khe achai ha. Delhi rao khe abo hamnaima mthi ma saihphi ra nai, abo thainaima mthi ma saihphi ra nai, kma kma birat saihnai nang thang. Tao internet wo pho nai nai di, joto yakpha wo phone tongpai ba. Sikkim ha rao bsa agriculture bai income khe. Majama bai hing khe brao pho abo genuine se ska, muha sar rimo kroi. Abo jama kai ye internet wo prochar khe ou, order se gbangma khe phai ou. Abo ong ba ye, chung tang chánai pho taoh na di, bsa no lekha phrungmai ou, bsung no lekha phrungmai nai, chung kau ba se ong nai, kau thanng se ong nai, chini achu Lomsanga jati no maya ong ye bung tang tong ou, jati ni baoh panda wo chung muha ya muha, chini Mizoram, Tripura ni houhgra rao, Assam ni houhgra rao chung mile ye, ro tongnai Bru jati tang chánai rao ni baoh panda wo chung lama rtuhkhouh nai hing ye ang kau thai thai ni samo bai, boro no ang kau pai nai ha, khakchang ha.